Hai guys, kami hari ini mau buat squishy dan daripada lama-lama langsung aja kita buat. Dan untuk bahannya nanti aja ya. Dan bahan-bahan yang kalian butuhkan yang pertama adalah ini plastik. Setelah kalian mau pakai namanya ada dua contoh ya. Kalau sudah plastik yang ini, plastik ini, kedua busa yang busa. Oke, cuma itu aja bahan-bahannya ya, cuma dua. Kita langsung buat aja. Aku mau pakai yang ini, kita tinggal masukin busanya aja. Ini kita masukin dulu. Oke, kami ada pakai yang ini, aku pakai yang ini ya, aku lepas stikernya dulu. Dan kami mau masukinnya dulu ya. Ya, dan hati-hati juga ya karena bisa robek di rumah kayak gini. Dan ini udah tinggal kita tutup. Nah, kita akan cek dulu ya. Dan ini sebagai contohnya dulu. Sebagai contoh, ini ya. Ini tapi nggak terlalu Oke, dia lagi buat dulu ya. Dan ini aku mau kasih banyak lagi. Oke, kita kasih banyak dulu karena ini kurang tuh. Oh iya, kalau kalian ada robek atau gimana ya, robek misalnya robek di pinggirnya, kalian bisa selotip aja nih. Aku mau selotipnya dulu ya. Kita nanti lanjutnya ya. Oh iya, aku mau menselasi di sini ya, tunggu. Oke, ini sudah ya. Nih, ini enggak slow. Dan kalau aku lupa bilang ini untuk bahan ketiganya bisa kalian warnain di sini. Dan aku mau warnain dulu. Oke, ini sudah aku warnain tapi dikit. Dan aku mau warnain sampai habis. Oke guys, bagi kalian yang kalau nggak mau pakai yang ini, kalau cepat hilang warnanya di plastik, pakai spiral yang permanen ya. Tapi kalau kalian mau beli warna hitam atau warna merah, oke. Dan aku pakai warna hitam. Guys, aku nggak jadi warna hitam. Dan aku tetap warna-warni. Dan aku tadi mau mewarnainnya dulu ya. Oke guys, aku cuma warna hijau aja ya, nih. Dan aku mau mencat, dan ini belum kering sebenarnya ya. Tadi mana kak? Ini masih nih belakangnya aja. Oh no, salah. Ini yang contohnya bagus banget nih tuh. Oke, yang kedua ya. Yang kedua, cara buat squishy yang kedua maksudnya. Bahan yang pertama adalah kertas, gunting. Ini aku lupa lagi apa namanya ya. Ya, next aja. Dan selotip. Dan kita langsung aja buatnya ya. Next. Kita bentukin dulu ya. Oh iya, aku harus cepat-cepat karena baterai itu sisa sedikit. Oh iya guys, aku mau buat kotak ya. Nah,
dan aku bentukin kotak aja karena ini sebagai contoh aja. Oke, sebagai contoh aku nggak apa-apa ya jelek. Ya sudah kotak, dan kita tinggal disolatif di sininya seperti ini nih. Dan nanti aja lihat. Oke, ini sudah aku solasi, tinggal kita masukin. Ini dia ke dalam sini. Yuk kita masukin. Ya sudah, dan ini harus penuh ya. Itu serah kalian, aku mau ambil lagi. Nih, ini masih banyak. Oke, lanjut. Oke, sorry, kami pindah tempat ya. Ini kalau sudah ini di solasi nih. Oke, sudah. Lalu kita pencet. Oh iya, bagi yang mau menggambar di sini bisa langsung gambar. Oh iya, aku mau gambar ini aja. Dan kita tambah lagi ya. Oke. Dan ini sudah jadi. Ini dari semua hasil bikinan. Dan coba kita pencet yang jatuh. Yang pertama, ini slow sekali. Nih. Dan yang kedua, ini. Yang ketiga, nih. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Bye. Oh ya, semoga video ini bermanfaat bagi kalian. Dah.